Ryanair lassat s'ìsula. Ca eja a sa regorta de resursas po firmai sa fuida de Ryanair, perou tocat a propassai s'apretu cuncordendi unu pranu de fainas struturadas po temporadas longas. Custu su proponimentu chi ndi bessit de Confcumèrtziu Sud Sardìnnia a sustentu de is fainas de is collegas cabesusesus de s'ìsula. Oi sa chistioni low cost at a essi acarada in prenu de sa Giunta cuncordada de is cumertziantis. Intentu, tramudai sa faina, spricat su presidenti Albertu Bertolotti in una pàgina de una retza sotziali, de regorta voluntària in progetu de guvernu de crescimentu regionali. Unu traballu colletivu. No is siendas de sa banda turismu sceti, dònnia sienda e totu is siendas depint essi tzerriadas a contribuì a su progetu nou de Intentu Sardigna. Sa Regioni at a podi sustentai economicamenti is progetus de internatzionalizada, intercàmbiu e promòvida, no is aeroportus sceti, paris a is fainas de co-marketing, cun in prus is tzitadinus simplis e dònnia sardu chi tenit deretu a biaxai candu bollit. Teneus totus su doveri de pigai parti a s'amparu de su sistema nostu in totu e po totu. Intre is puntus a innui lompi ddu at su de ndi betì su turismu a s'ìsula, aici chi sa Sardigna potzat cresci diaderus. Svìtzera, Germània, Rùssia, paisus scandìnavus, Rennu Uniu, inditat Bertolotti, is mercaus arricus in is tretus prus acanta de nosu ant a essi de tenni in cunsideru e no is chi ndi prenint is aposentus abusivus sena de lassai perunu arrastu econòmicu de su passàgiu issoru. Reforma sanidadi in Sardìnnia. Sa reforma de sa sanidadi in Sardìnnia a parri de sa Cisl est cumentzada a s'imbessi. Iat essi dèpia partì de su cuncordu e s'afortiada noa de su logu, spricat su secretàriu regionali Ignatziu Ganga, passendi po s'apretu e po lompi a pustis a serrai cun su protzessu de cuncordu nou de sa retza spidalera. Àtera farta de sa reforma in atu, po su sindacau, est sa de bolli torrai a cuncordai sa retza spidalera pighendi in cunsideru chi su de sa sanidadi est unu gastu intamis de essi unu investimentu. Po su chi pertocat a is polìticas in favori de sa descapassidadi, sa Cisl tenit ideas craras e narat, firmu ingunis, chi su bilàntziu chi nd'at a bogai a coitu iat a depi essi prus pagu de su chi serbit a su sistema de assistèntzia regionali, nd'eus a bogai a campu una batalla grai, narat Ganga. Sa sceda de un'Asl sceti, pretzisat su secretàriu, at a depi essi pensada po beni, po scabulli su perìgulu de ammuntonai poderi po fai torrai is contus e no po fai andai mellus su sistema sanitàriu regionali. Sulcis Igresienti, puntu nascimentu no si tocat. Su datu chi assèliat est chi su puntu nascimentu in su Sulcis Igresienti no si tocat. Bistus is cincuxentuotu partus de su duamillaecuindixi chi arrespetant in prenu s'avincu postu de su Ministèriu. Aici at fueddau in chistioni su cunsilleri regionali de Forza Italia Ignatziu Locci, chi sighit narendi, Totu custu no s'abastat, tocat a scioberai una seu intre Carbònia e Igrèsias chi acuntentit a totus. Po fai custu est netzessàriu a tenni in contu unus cantu fatoris chi a cantu parit su commissàriu nou straordinàriu de s'Asl sete Antoni Onnis no at tentu in cunsideru, scioberendi su CTO de Igrèsias. Una sceda custa chi no arrespetat is abisòngius de is tzitadinus de sa provìncia. Sa cussòrgia prus ampra difatis est su Sulcis de Giossu, unus cincuantamilla abitantis, chi est prus acanta meda a su spidali Sirai de Carbònia, innui immoi ddoi at su puntu nascimentu, intamis chi Igrèsias, seu scioberada po su benidori, est prus acanta de Casteddu, tzitadi cun struturas sanitàrias chi tzitadinus meda de su Sulcis scioberant giai. Su resurtu de sa sceda de su cummissàriu, aprobada de s'assemblea de is sìndigus, francu su votu contras de su Comunu de Carbònia, est chi su Sulcis de Giossu at abarrai isulau. Innoi est chistioni de tenni in contu de is fatus, castiendi is nùmerus e su logu de innui ndi lompint is parteras. Chi andaus a biri poita est chi scioberant Carbònia, Iat a essi sa cosa prus lògica, perou craru est chi sa batalla est aintru de su Partidu Democràticu e no permitit de ndi bogai sa mellus sceda in cuncordu cun is abisòngius de totus. Su chi pidu est un'anàlisi sèria de is fatus po chi potzaus lompi a una sceda cumpartzia in acòrdiu cun is disìgius de su Sulcis Igresienti. Jihadistas in s'Asinara. Torrai a oberri s'Asinara, torrai a oberri sa presoni sarda de seguresa massima in d'un'isula chi de su duamillaeduus est area amparada e parcu natzionali. No est sa primu borta chi calecunu fait custa pensada, custa borta cun s'intentu de nci acorrai is terroristas islamicus. S'idea dd'at tenta su vicepresidenti de su Senau Robertu Calderoli, chi s'est furriau meri de unu proponimentu beciu de su secretariu natzionali de su Sappe, Donatu Capece, e oi torrat a ponni in pratza de unus cantu giorronalis in lìnia. Poneus is terroristas in s'Asinara po sa seguresa natzionali nosta de manera chi is jihadistas scìpiant ita ddus abetat in s'atopu de ddus aciapai, una presoni lègia e su mundu atesu meda, at nau su senadori arresponsàbili de Liga Nord. Su proponimentu est praxu a su presidenti de sa Regioni Lombardia puru, Robertu Maroni, chi dd'at cumpartzia luegus cun is contatus suus in sa retza sotziali Twitter. Contras a su secretàriu de Fradis de Itàlia Giorgia Meloni e su deputau de Unidos Mauru Pili, chi at definiu una porcheria su proponimentu de Calderoli, afrimendi chi s'ìsula est unu parcu naturali e no unu muntronaxu de terroristas. Tempus beranili in Sardigna. Prus de bintunu gradus in s'umbra arregistraus in sa costera casteddaia. Sa Sardigna est una de is regionis prus callentis de Itàlia. Temperadura prus artas meda de sa mèdia de temporada e s'ierru chi tambeni no s'est fatu a biri, anche nosu, su celu annuilau dònnia tanti, chi nd'at lòmpiu pagu protzidas e prus che àteru in sa banda otzidentali e in is montis. Perou est in sa costera e in Campidanu chi is temperaduras funt tambeni firmas a su beranu, mancai su maresciallu Pieru Paulu Secchi de s'Ufìtziu Mèteo de s'Aeronàutica Militari de Dèximu si nerit chi at a mudai. Su primu frius bregungiosu, cun temperaduras prus bàscias de cuatru e cincu gradus, nd'at a lompi sceti a pustis de su doxi de gennàrgiu, cun una perturbatzioni chi po immoi est tambeni atesu de Sardìnnia.